Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: изеиԥшроузеи арҵаҩы иус, иҭакԥхықәра, аҩаӡара, араӡара ауама? Адгьыл ҵысра иарҿиаз аӡиа Амҭҟьал аԥшӡареи амҽхаки рыла Аԥсны иааннакылоит аҩбатәи аҭыԥ. Гьачрыԥшьтәи абжьаратә школ аԥсҭазаашьа, ишԥеиҿкаау араҟа аҵара процесс? Визит Аԥсны, атуризми асасдкылареи рҿы иҿыцу ахырхарҭақәа. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа арҵаҩцәа рымш рыдиныҳәалеит. Уаҟа иаҳәоит: Ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Арҵаҩы имш. Ари аныҳәа иаҳәоит ҳтәыла аԥеиԥш ҳәаа ақәызҵо шәус иамоу аҵак ду, иныҟәнаго аҳаҭыр ду. Арҵаҩра адунеи аҟны зегь реиҳа пату зқәу, хәы змам азанааҭқәа ируакуп. Арҵаҩы ахәыҷы зааӡатәи ишықәсқәа инадыркны, адыррақәа изаартуа, илоу иҟыбаҩ аартра зылшо, иааӡара, имҩақәҵара иацхраауа иоуп. Шәара иаашәырԥшуа ачҳареи шәхы иадышәҵо аҭакԥхықәреи рыбзоураны, еизҳауа абиԥара аԥхьаҟа рыԥсҭазаараҟны аихьӡарақәа рызҭо аҵарадырра иазҿлымҳаны агәацԥыҳәара рыманы иҟалоит. Гәыла-ԥсыла иҭабуп ҳәа шәасҳәоит имариам шәус азы. Шәзанааҭ азыҟазаашьеи ахәыҷқәа рахь ишәымоу абзиабареи ахә ашьара уадаҩуп. Аҳәынҭқарра аринахысгьы аҵара система аиӷьтәразы, арҵаҩцәа адгылара рыҭаразы имҩаԥнаго аусура иацнаҵалоит, арҵаҩы иџьабаа иақәнагоу ахәшьара аманы иҟазарц азы. Абри аныҳәамш азы исҭахуп ишәзеиӷьасшьарц агәабзиара, агәамч, анасыԥ, иреиҳау аихьӡарақәа шәаҭәашьазааит. Аслан Бжьаниа инапы аҵаҩит Аԥсны Аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵаразы аусԥҟа. Абри атәы аанацҳауеит ахада ипресс-маҵзура. Аусԥҟа инақәыршәаны, арҵаҩратә усураҟны рлагалеи арҵареи еизҳауа абиԥара реиҵааӡареи рзы аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵоуп: Ира Агырԥҳа, Аҟәа ақалақь ацхыраагӡатә школ арҵаҩы алогопед, Манана Арӡынԥҳа, Гәдоуҭатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы, Руслан Бениа, Дәрыԥшьтәи абжьаратә школ аматематика арҵаҩы, Хатуна Квасиа, Гәылрыԥшь араион аҵараҟәша аметодист, Шамирам Кисиан, Амжыхәтәи абжьаратә школ аерман бызшәеи алитературеи рзы аметодист арҵаҩы, Саида Лагәуаԥҳа, Ҷлоутәи абжьаратә школ аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, Алла Парсалиди, Бзыԥҭатәи аҩбатәи абжьаратә школ аурыс бызшәеи алитературеи рырҵаҩы, Нона Рабаиа, Гәдоуҭатәи ахәбатәи абжьаратә школ аҭоурых арҵаҩы, Алик Сефериан, Приморсктәи аҩбатәи абжьаратә школ аиҳабы, Белла Ҳагԥҳа, Аҟәатәи 10-тәи ашкол аиҵбыратә классқәа рырҵаҩы, Алла Ҷыҭанааԥҳа, Гагратәи аҩбатәи абжьаратә школ англыз бызшәа арҵаҩы. Аԥсны Жәлар Реизара Апарламент аиҳабы Лаша Ашәба аҵараус хкы знапы алаку арҵаҩцәа рымш рыдиныҳәалеит. Адныҳәалараҟны иазгәаҭоуп: Аԥсны Жәлар Реизара Апарламент ахьӡала ишәыдысныҳәалоит Арҵаҩы имш. Ари амш аҽны ҳара ҳрыдныҳәалоит аус ду знапы иану, ҿыц игылоу абиԥара реиҵааӡара знапы алаку ауаа. Акыр иаԥсоу ҳарҵаҩцәа, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит есыҽнытәи шәааԥсаразы, шәзанааҭ ахь ишәымоу абзиабаразы, шәҵаҩцәа гәыкала рзыҟазаашьазы, аихьӡара ҿыцқәа ргәы ахьазҭашәҵо азы. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, анасыԥ шәнапы злаку аҭакԥхықәра ду зцу аус аҟны ақәҿиарақәа. Аԥсны аҵара министр Инал Габлиа арҵаҩцәа зегьы ирыдиныҳәалеит рзанааҭтә ныҳәа Арҵаҩы имш. Адныҳәалараҿы иаҳәоит: Ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Аҵара министрра русзуҩцәа рыхьӡалеи сыхьӡалеи гәыкала ишәыдысныҳәалоит шәзанааҭтә ныҳәа Арҵаҩы имш. Ахәшьара аҭара цәгьоуп шәлагала изызҳауа аҿар рааӡараҿы. Урҭ аԥсуа милаҭтә культуреи аҵасқәеи рылааӡараҟны шәааԥсара шьарда ирацәоуп. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аманшәалара, ҩаԥхьагьы шәзанааҭ аҿы аизҳара дуқәа шәымазааит, шәҵаҩцәа реихьӡарақәа рыла шәгәы шьҭырхлааит. Аԥсны аҵара министр Инал Габлиа далахәуп Арҵаҩы имш ныҳәа иазкны Москва Кремльтәи аҳәынҭқарратә хан аҿы имҩаԥысуа агәырӷьаратә усмҩаԥгатә. Уаҟа иара арҵаҩцәа зегьы ирыдиныҳәалеит рымшныҳәа, даԥхьеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟынтәи адныҳәалара. Уважаемые учителя, дорогие друзья, от имени ваших абхазских коллег, от всего народа Абхазии, от себя лично поздравляю вас с профессиональным праздником. День учителя — это не просто профессиональный праздник, это день, когда мы выражаем глубокую признательность тем, кто вкладывает в нас самое ценное, Знания, которые формируют будущее поколение, создают основу для развития общества и укрепляют духовные ценности. Учитель — это больше, чем профессия. Это призвание, требующее безграничного терпения и мудрости. Вы не только передаёте знания, но и воспитываете в сердцах наших детей любовь к родине, уважение к традициям, стремление к справедливости и правде. Как в Абхазии, так и в России учитель всегда пользовался особым уважением. Сегодня, когда мир меняется с невероятной скоростью, ваш труд приобретает ещё большее значение. Вам предстоит не только передавать знания, но и воспитывать в детях способность критически мыслить, адаптироваться к новым вызовам, находить решения в самых сложных ситуациях. Убеждён, что благодаря вашему профессионализму и преданности своему делу наши дети смогут уверенно смотреть в будущее. От всей души хочу пожелать вам крепкого здоровья, благополучия, вдохновения и новых профессиональных успехов. Пусть каждый ваш день будет наполнен радостью и гордостью за своих учеников. С праздником, дорогие учителя! Президент Республики Абхазия Аслан Бжания. Аслан Бжьаниа Чечентәыла Ареспублика Ахада Рамзан Кадыров ира мш идиныҳәалеит. Адныҳәаларатә шәҟәаҿы иаҳәоит: Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәира амш. Шәара шәнапхгара иабзоураны Чечентәыла аҳәаақәа рынҭыҵгьы иазхаҵоу ақәҿиара дуқәа аиуеит. Аԥсуа жәлари чечен жәлари аиашьаратә еизыҟазаашьақәа рыбжьоуп. Ҳара еснагь ҳгәалашәараҿы иаанхоит Аԥсны ахьыԥшымразы хатәгәаԥхарала иҳавагылаз ачечен еибашьцәа рфырхаҵара. Аслан Бжьаниа Рамзан Кадыров изеиӷьеишьеит агәабзиара, аизҳазыӷьара. Жьҭаарамза 5 рзы Адыгатәыла Ареспублика ашьақәгылара иамшуп. Адыга жәлар ртәыла аҭоурых азы аҵак ду змоу рыцхәуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Ҭелла Адыгатәыла Ахада Мураҭ Кәымпилов ареспублика амш идиныҳәалеит. Аиашьаратә республика анапхгаҩи ажәлари аҭынчреи аизҳазыӷьареи рзеиӷьеишьеит. Аслан Бжьаниеи Мураҭ Кәымпилови еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла Аԥсни Адыгатәылеи рыбжьара аҩганктәи аусеицура азҵаарақәа ирылацәажәеит. Арҵаҩы ахәыҷы ихдырра ашьақәгылараҟны аԥхьаҟа изанааҭ алхраҿы ихадароу аҭыԥ ааникылоит. Зус иазҟазоу ауаа аҵаҩцәа адыррагьы рырҭоит, рбаҩхатәрагьы аадырԥшуеит. Зыԥсадгьыл азы аҭакԥхықәра зду уааԥсырангьы ирааӡоит. Убас иҟоу дыруаӡәкуп Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ арҵаҩы Мадона Џьапуаԥҳа. Арҵаҩцәа дунеизегьтәи рымш аламҭалаз лара ҳлыҿцәажәеит. Абас шьҭа инеиԥынкыланы 15 шықәса Мадона Џьапуаԥҳа аԥсуа бызшәеи алитературеи амаҭәар рылҭоит Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы. Мадона Шьалодиа-иԥҳа иага лгәы бааԥсызаргьы, идырым мчык ашкол ахь илыхоит. Дхәыҷы аахыс дзышьцылахьоу амаҭәарқәа, апарта, акласс ӷәӷәа Милада лыԥсҭазаара зышьақәгылом. Лара лзы арҵаҩра усураӡам, уи аԥсҭазаара занааҭуп. Ахәыҷқәа зегьы, уажәы классцыԥхьаӡа 30-ҩык ахәыҷқәа ахьтәоу, убарҭ ахәыҷқәа зегь рыла схымԥшылакәа аусура салагаӡом. Ахәыҷқәа бзиа иубозароуп, уи арҵаҩцәа зегьы уи бзиа изымбо ара дааиӡом, аха сара сыпринцип хада ахәыҷы дыргәыбзыӷны илоу-илхра ирҵара. Уи қәымчрылагьы алҵӡом, уи қәыӷәӷәарылагьы алҵӡом. Иара илшо ахәыҷы иҽааиртырц, сызҿу иҽааиртырц азыҳәан ахәыҷы сыгәра игароуп. Иареи сареи агәра агара анҳабжьала, хымԥада алҵшәагьы ҟалоит, уааԥсарагьы убоит алҵшәа, иара ахәыҷгьы дузааигәахоит. Аҵаҩи сареи ҳаизааигәахара зегь реиҳа принципны исымоуп. Дара хаҭа-хаҭала ҟазшьа ҷыдақәа шрымоугьы, дасу рҟазшьақәа сҽақәыршәаны са сышҟа риагара. Изеиԥшроузеи арҵаҩы иус? Араӡара ауама уи иду аҭакԥхықәра аҩаӡара? Иалшома уи ишақәнаго еиԥш ахә ашьара? Мадона Џьапуаԥҳа арҵаҩы занааҭ ахь агәыбылра лдыркит адырра амҩахь иаҵәас илзылашоз лырҵаҩцәа. Лара диит Ҷлоу ақыҭан, уаҟоуп аҵара ахьылҵозгьы. Мадона Шьалодиа-иԥҳа, ахәыҷқәа рганахьала дызлацәажәоз аԥхарра уныруеит. Аурок аҿы уантәоу, дара ииашамзаргьы аҭак аҟаҵара иацәшәаӡом. Рырҵаҩы еснагь ацхыраара шрылҭо рдыруеит. Абас еиԥш иааз арҵаҩцәа ирҿысҵаауаз рацәан, рызнеишьа. Иара ахаҭа амаҭәар аганахьалагьы, дара реиҭаҳәашьа адагьы аурок аҿы аматериал аилыргашьа. Есымша агәахәара сыман, абарҭ срыцклаԥшуан, аха абри рҭыԥаҿ сгылан саргьы абас, аҵаҩцәа ргәаҵанӡа сызнеирушь? Уи сыбжьы заҳауагьы жәамыцхә нимԥхьаӡааит, снаӡандаз, ахәыҷқәа збандаз, избанзар, улакҭа иҭаԥшуа ахәыҷқәа, иузыԥшу ахәыҷқәа ыҟоуп. Ахәыҷқәа шузыԥшу анудыруа, ушырҭаху, зегьы еиԥшымзаргьы, агәаҳәара умоуп. Ахәыҷқәа ирыбзоуразар ҟалап иара абра ашкол аҿы сусура анагӡара. Абри, нас, изацысҵаз рҵаҩык иаҳасабала раԥхьаӡа сҭыҵзаргьы, ус ԥышәарак аҳасабала, аха дара ахәыҷқәа, нас иара аколлектив салацәажәар сҭахуп, иара аколлектив аилазаара, иара ашкол ахада, абарҭ зегьы ирыбзоуроуп. Хымԥада, абарҭ зегьы-зегьы ирыбзоуроуп, иахьа сара рҵаҩны схы ахьысыԥхьаӡо. Арҵаҩра, ари ус имариоу занааҭым, ари ауаҩы идунеихәаԥшышьоуп, иԥсҭазаашьоуп. Арҵаҩы ҭаацәарак дрануп, драбуп. Мадона Џьапуаԥҳа ԥшьҩык ахшара лымоуп, фҩык амоҭацәа драндууп. Иуҳәар ауеит, лнапы злаку аус лхатә ԥсҭазаара аҵкыс еиҳаны аамҭа ақәлырӡуеит ҳәа. Аџьабаа ацуп, аха бзабааны иануԥыло уааԥсарақәа ухашҭуеит. Иахьеиԥш илгәалашәоит рҵаҩык лаҳасабала имҩаԥылгаз раԥхьатәи лурок. Гәамбзиарак иахҟьаны рҵаҩцәақәак агхеит. Урҭ рҭыԥаны уанӡа арза ҳалзыҩхьан, нас аусура сшыдыркылаша. Сааит, нас аҭел исзасит, абас, абас, сааҭқәак ыҟоуп, нас баргьы ҳара баҳбап, ҳаргь бара ҳаббап, бшьаҿа еихга анырҳәа, нас шәахьаҽны баар ҳәа са санаазхәашан. Сара ус сҳәеит, ашәахьанӡа са сзыԥшуам, сшәыҳәоит, аклассқәа сышәҭ, сныҩналан ахәыҷқәеи сареи ҳаибадыруеит, сҳәеит. Нас ашкол анапхгаҩы лҳәеит, бара уҩыза агәаҳәара бымазар, иахымгакәа. Уи зегь реиҳа уажә ла лажәақәа рыла есымшагьы лҳәоит, зегь реиҳа сгәы иахәаз бажәа убри ауп, лҳәеит. Ахәыҷқәа рахь иаразнак ибыхазар, амш бжьамыжьӡакәа. Ус ауп сшыҩналаз, исықәшәеит еиҳабыратә классқәа. Еиҳабыратә классқәа исықәшәеит, аха аиаша шәасҳәап, аибашьра ашьҭахьтәи ахәыҷқәа ари анкьатәи иаҳбахьоу ахәыҷқәа иреиԥшӡамызт. Урҭ хаҭа-хаҭала ирызнеитәын. Са исгәалашәоит, арҵаҩы, нас, дтәаны иурок анымҩаԥигозгьы, ҳа ҳхаан. Ус иахәҭан, ианахәҭазгьы, нас, ишьапы дықәгылон, аха зны-зынлагьы арҵаҩы азин иманы, избанзар, уҩыза аӡырҩра аҟан ахәыҷқәа рҿы. Убыс салагеит сара. Арҵаҩы, ахәыҷы ииҭо адыррақәа рыдагьы илаиааӡоит дзықәныҟәаша аԥҟаррақәа, аҟазшьа бзиақәа. Иара идуп аҭакԥхықәра ду уаҵәтәи аԥеиԥш знапы иану аҿар реиҵааӡараҿы. Ишырҳәо еиԥш, напеилаԥса уаҩ дааӡоит, лабеилаԥса уаҩ дашьуеит. Иахьатәи ахәыҷқәа абри аурок шымҩаԥуго, иаразнак иубоит ахәыҷы илаԥш ухыԥшылар, иаразнак иубоит ахәыҷы аинтерес имоу имаму аурок. Ахәыҷқәа аинтерес рымамшәа анызбалак, иаразнак схы акы хасҭоит сара. Ус акәзар, ргәаҵанӡа сзымнеиӡеи? Ус акәзар, атема даҽакала иахьасырҳәо, уажәтәи аамҭа иақәшәо. Шәара ижәдыруеит абызшәа апроблема. Убригьы шԥоу, ақәыӷәӷәара ду аҳҭар ахәыҷы иидыруагьы иҳәаӡом. Сара убри аҿы принципс исымоу, абри ахәыҷы ԥсышәала ицәажәар, ааи рҳәаӡом, ҩбақәак акгьы ҳанаҭаӡом ҳара. Ахәыҷы иидыруа ахәыҷы ирҳәара, игәы ахмыршәара. Игәы ахумыршәар ахәыҷы, хымԥада, куплетк зҵаз ҩ-куплеткгьы иҳәо, иззеиҭамҳәаз исахьаркын даурԥхьо. Аурок анцо, сара сахьымӡаӡеит аԥсуа бызшәа аурок аҟаҵара. Абас анырҳәоз аҟан, аӡәык-ҩыџьак уи. Абри сара сгәы иасуан, избан, изынхеи ҳа ҳмаҭәар, уи сара смаҭәар мацараз акәӡам. Изынхеи аԥсуа бызшәа, уи изавахеи? Даҽаӡә игәы иалымсааит изаҳауа, избан изнымхеи аурыс бызшәа, изнымхеи аматематика, изнымхеи англыз бызшәа? Избанзар уи раԥхьаӡа иҟаҵаны шәшәырақәа ирҭашәҵо. Избан аԥсуа бызшәа ҟаҵаны шәшәыра изҭашәымҵои шәура? Уи ҭазҵода, аурыс иҭеиҵома? Жәаҳәарада, арҵаҩы изанааҭ аҿы иҟалалоит агәыԥжәара зцу, аилибамкаара зцу ахҭысқәагьы, аха ҳзыҿцәажәоз илҳәоит арҵаҩы иџьабаа баша ишмыӡуа. Ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, џьабаа ду збо, аҵаҩцәа реиҵааӡараҿы даараӡа кыр шықәсала имааԥсаӡакәаны, гәҭыӷьӷьала аус зуа зегьы, аԥсуа арҵаҩцәа рыдагьы егьырҭ амаҭәар зҭиуа арҵаҩцәагьы шәыдысныҳәалоит ари амш, зегь раԥхьаӡа иргылан агәабзиара, ачҳара, ачҳара ҳара арҵаҩцәа зегьы Анцәа иҳалаиҵеит, аманшәалара, Шәзанааҭ иалышәхыз ахаан шәахьымхәааит, сара сшахьымхәыз еиԥш. Арҵаҩра аџьабааи аҭакԥхықәра дуи змоу занааҭуп. Арҵаҩы адыррақәа ҵаулақәа рыдагьы имазароуп абзиабара, абзиабара ахәыҷқәа рахь, изанааҭ ахь. Уи ауп ихадароу зыԥсҭазаара зегьы арҵаҩра иадызҳәалаз Мадона Џьапуаԥҳа лзы. Ахәыҷы ицқьоу абӷьыц даҩызоуп. Абӷьыц иануҵо зеиԥшроу еиԥш ауп узыԥхьогьы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Гьачрыԥшьтәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 200-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа. Аԥсуа хәыҷқәа рхыԥхьаӡара маҷуп. Еиҳарак ашкол иҭоу ашәамахьцәа роуп. Иҟоуп ациганцәа, аурысцәа, аестонцәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ашкол ахаҭабзиара аиӷьтәразы имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥган. Гагра араион ахадара ацхыраарала ашкол аҿы еиҭашьақәыргылан аспортзал. Ашкол иахьатәи аԥсҭазаашьа сколлега Сариа Кәарцхиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Гьачрыԥшьтәи абжьаратә школ 1984 шықәса раахыс аус ауеит. Иахьа араҟа аҵара рҵоит 200-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа. Ари урыс школуп, араҟа аԥсуа сектор аарӡам. Избанзар, аԥсуа хәыҷқәа рхыԥхьаӡара маҷуп. Еиҳарак ашкол иҭоу ашәамахьцәа роуп. Иҟоуп ациганцәа, аурысцәа, аестонцәа. Ус шакәугьы аԥсуа бызшәа иахысуеит, программала иарбоуп. Апрограмма иахьа актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аклассқәа иарбоуп, Ада Алексеи-иԥҳа Кәырҷелиа иҭлыжьыз лышәҟәқәа рыла аус ҳаура ҳалагеит, даара иманшәалоуп, сынтәа дҳадаҳкылеит ақәыԥш арҵаҩы, илҳарбеит, илацәажәеит, ԥышәа змаз арҵаҩцәа илдырбеит зегьы, гьамала ишьҭыхны илгәаԥханы дааиуеит, сгәы иаанагоит иҵегьы ԥшӡала ҳаԥхьаҟа даҳԥылап ҳәа. Анаҩс аиҳабыратә классқәа рҿы ицоит Альдона Шьоҭа-иԥҳа лышәҟәқәа. Ныҳәацыԥхьаӡа ашкол аҿы имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, лымкаала Аԥсны закрызҵазкуа арыцхәқәа ирызку ақәгыларақәа ԥсышәалоуп ишымҩаԥырго. Арҵаҩцәа ирыдуп планс, иарбан ныҳәзаалак имҩаԥаҳго, иарбан хәылԥазы имҩаԥаҳго аҟны ахәыҷы дықәгыланы ԥсышәала ҩба-хԥа жәеинраала иадамхаргьы, уи иԥҵәаны иҳамоуп, иҟарымҵаргьы изургьы сҭахым, аиаша шәасҳәап. Аха ахәыҷқәа нас иҟоуп иара, уи уажә аԥсуаа иҭоу рымацара акәӡам изҳәо, иара атәым милаҭқәагьы ԥсышәала иҳарцәажәоит. Араҟа аԥсуа бызшәа азнагашьа зегьы рзы еиԥшым. Иаҳҳәап, класск аҿы 15-ҩык ахьтәоу ԥсыуа заҵәык дыҟазар, аҩныҟатәи адҵа, аҽаршьцыларақәа уҳәа еиҳа инарҭбааны идыргалоит. Хә-куплетк ыҟазар, ҩба рбазар апрограмма, ани аԥсуа хәыҷы еиҳа ибзианы издыруа, иҵегьы инарҭон рыхә-куплетк анисҭо убап. Аиҭаҳәа ыҟазар, аԥхьара аиҭагара ыҟазар, нас атекст ианаԥхьо аԥхьара аиҭагара ҳәа нас иарбами, сара ани аиҭаҳәа исҭоит ахәыҷы аԥсшәа ибзианы издыруа. Нас иаҳа ихамышҭыртәы, иаҳа ихаҿы иааиртәы нас. Дара егьырҭ атәым милаҭқәа ирыдыркыло, ирҳәо. Аиаша азыҳәан изцәыуадаҩу ыҟоуп, даара изцәыуадаҩу ыҟоуп, иацәыԥхашьо ыҟоуп, ани ианирзымҳәалак, аха ус абас исҭахӡам, иаҳҵаӡом, ҳа иаҳтәӡам ҳәа аӡәгьы иҳәаны исмаҳацт. Гьачрыԥшьтәи абжьаратә школ аҿы амаҭәарқәа зегьы ирхысуеит, арҵаҩцәа рзымхара ыҟам. Иахьа, аиаша азыҳәан, оумашәагьы иџьоушьаратә иҟоуп, џьара даргьы иџьаршьоит изаҳауа, арҵаҩцәа ҳәа иагу аӡәгьы дсымаӡам, рызынтәыкы амаҭәарқәа ишаҭаху зегьы-зегьы еиқәыршәаны исымоуп. Иҳалҳаршеит, уи са сымацара ҳәа акәӡам, арҵаҩцәа ҳанрыдҵаало, ара аӡәы ҳидҵаало, ара аӡәы ҳидҵаало, аха иҟоуп ҩ-школк еилазыгӡо, иҟоуп Гәдоуҭантәи исзаауа, иҟоуп Гагрантәи исзаауа, нас уи аӡә иаҳаҭыр рбоит, ахәыҷқәа, ашкол ацхыраара шаҭаху рбоит, џьара сара саҳәарала иаауа дыжәбап, убри зегьы-зегьы еилеигӡаны иахьа арҵаҩцәа амаҭәарқәа зегьы сымоуп. Ашәҟәқәа рыла ҳаиқәшәоуп, аԥсуа бызшәа азыҳәан оумагьы Аԥсны аҭоурых, даара иаразнак иҳагу иҳабзоу ҳҳәеит, иаразнак иаҳзаарышьҭуеит ашәҟәқәа. Абри нас иагқәоу ашәҟәқәа ыҟоуп, нас, ацхыраара ҳазҭо, егьырҭ уажәы иара ашкол аҿы нас аиҩызарагьы ахьҳамоу ахадацәа рҿы изыҩуеит, абыржәы иаҳҳәап, шәҟәык сыгхам, абаа сшәыҳәеит, сцеит, ашәҟәы, ҩба шәҟәы, акык-ҩбак агхеит ҳәа, дара ирыманы са инсырҭо, жәбап, са исыман дара инрысҭо, абас аицхыраара ҳамоуп, егьыс шәҟәқәала зегьы ҳаиқәшәоуп. Ахәыҷқәа иахьа аҵара рҵаратәы шәҟәыла, быхьшәыла зегьы иҷаԥкаӡа еиқәыршәаны иҟоуп. Денис Анқәаб араҟа акыр шықәса рҵаҩыс аус иуан, иахьа ашкол директорс дыҟоуп. Ус шакәугьы арҵаҩра аанимыжьит. Х-класск рҿы аԥсуа бызшәа амаҭәар риҭоит, ажәабатәи акласс аҿы Аԥсны аҭоурых. Уи убарҭ еиласыгӡоит, нас, аиашаз исцәыуадаҩуп саргьы. Иахьа уаҵәгьы дааир, иахьа изҭаху аус зуа, са асааҭқәагьы лысҭоит, сылывагылоит, зегьы лсырбоит, зегьы лҳарҵоит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ашкол ахаҭабзиара аиӷьтәразы имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥган. Аԥхын иалагӡаны иҟаҵоу маҷым. Иахьазы Гьачрыԥшьтәи ашкол аӡынааира иазыхиоуп. Класс уадацыԥхьаӡа аҳауа ҭышәнартәалагақәа кнаҳауп. Абыржәы аԥхын иалагӡаны, абри афымца лашара иазку аҭел бжьаданы зегьы, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аихагыла аҟынӡа, еиқәыршәаны иҟоуп, ҳазыԥшуп, ҳрацәажәахьеит, иааины иаҿаԥшьны зегьы ишахәҭоу аусуратәы иҟаҳҵаратәы ҳауп. Иара ҵыԥхгьы ус апроблема ӷәӷәа амоуп ҳәагьы узыҳәаӡомызт, иҭышәынтәаламкәа иҟан, убри аҟынтәи сынтәа иаҳгәеиҭахьеит убас ацхыраара исырҭаз ала, зегьы, иара насгьы, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аихагылақәа рыҟны, акласс уадақәа рыҟны ашәқәа ԥсахуп. Ацхыраара нас Гагра араион аҟынтәгьы ацхыраара сырҭеит, анаҩс ацхыраара анацәа ибзианы иҟарҵоит, ақыҭа ҳабла иахьа ақыҭа аиҳабы ахада уигьы ацхыраара ибзианы исиҭеит, абра аремонтқәа анымҩаԥысуаз, ҭел дысзасит, Едуард-иԥа, ацхыраара абоуҭаху ҳәа, ацемент инамаркны, иара абарҭ ахьшьыгақәа роума, иаахәаны, иааганы, машьына зышьҭны, нас, уи иҳәеит, амастер са дацын, дысзынасышьҭуам, аха иҳәеит, иаҭаху материал ала суцхраауеит иҳәан, абас ацхыраара ӷәӷәа сиҭеит. Аклассқәа ҭбаа-ҭыцәӡа, ахәыҷқәа рхы-рҿы рхаччо аурок аҿы итәоуп. Дара ҳрыҿцәажәарц ҳаӡбеит, аха акамера иацәыԥхашьаз рацәаҩхеит. Ус шакәызгьы, ашәа Маҳҭыԥҳа ԥсышәала дҳарцәажәеит. Сара исыхьӡуп Вероника, исыжәлоуп Абџьан. Сара 10 шықәса схыҵуеит. Ашкол аҿы акрыфарҭа еиҿкаауп. Араҟа аҵаҩцәа рыԥсы ршьоит, еицәажәоит. Иаԥҵоу аҭагылазаашьала ахәыҷқәа акрыфара аганахьала хра злоу азнеишьақәа рыларааӡоит. Игылоу аҟәардәқәа инрамаркны, дара абра аус зуа рнапала, рнапала иҟарҵеит, рнапала еибырҭеит, рнапала иршәеит, рнапала иқәдыршәеит. Иахьа иҟоу иаажәбоз зегьы. Иҟоуп, иҵегьы иагқәа ыҟазаргьы ҟалап, аха нас хәыҷы-хәыҷы, хәыҷы-хәыҷы, абас аҩбатәи ашықәсоуп, абарҭ дара рнапы адыркижьҭеи, имҩаԥыргоижьҭеи. Абра нас ҩынтә-хынтә иаҳзаахьеит, Гагрантәи агәаҭарақәа мҩаԥысхьеит, макьана абри ҟаҵатәуп, абри агуп, абри цқьаӡам ҳәа ажәақәа аӡәгьы ҳаимҳәаӡацт, есыҽны хәыҷқәак рнырфалак ашьҭахь излауала ирыцқьаны, ибашәӡа, уаҳа назҭахым, анацәагьы иааиуеит, агәаҭарақәа гәаҳҭоит, нас афатә шыҟарҵо, ицқьоума, ихааума, ибзиоума, ахәыҷқәа рзын абарҭ зегьы ишахәҭоу агьамала иҟаҵаны макьана аус ҳауеит. Меню ҳамоуп, ижәбоит абас, иахьӡу ахаақәа лӡоит, абулочкақәа ҳәа ишышьҭоу убарҭ лӡоит, нас иара амакаронума, абарҭ жәны зегьы ишахәҭоу, ача 100 мааҭк еиҳаны акгьы иаԥсаӡам. Гагра араион ахадара иҟанаҵаз адгыларала ашкол аҿы еиҭашьақәыргылан аспортзал. Уажәы ижәбо азал хазына, азал ԥшӡа, Гагра араион, Гагра ахада ацхыраара иаиҭаз ала, иазоушьҭыз аулафахәы ала иахьа ижәбо абас иԥшӡаны ихааны азал ҳзыҟарҵеит, аҽазыҟаҵаратә зал. Даара ҳгәы иахәаны, даара ргәы иахәаны ахәыҷқәа есыҽны абра иҩныҵыргьы рҭахым аҟынӡа убранӡа ҳнеиуеит. Нас иара абри азал аҟны иамҩаԥгоуп, секциа самбо ҳамоуп, имаҷӡам ахәыҷқәа иныҟәо, даара бзиа ибаны иныҟәоит. Нас Хана Владимир-иԥҳа даҳҭаахьеит, даҳҭаан, абра ижәбо нас иаҭаху иҵегьы амаругақәа, ацхыраарақәа иҵегьы ишәаҳҭоит, ҳшәывагылоит ҳәа абас ажәа ҳалҭеит, иҵегьы авагылара ҳамоуп, иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Иара ари азал аусура анапы аҳаркит, ҵыԥх цәыббрамза 1 азы, ашкол ахь ҳанааи, ахәыҷқәа ушьҭа абра аҽазыҟаҵара амҩаԥгаразын иазыхианы иҟан зегьы. Ашколи араион ахадареи ирылшо зегь ҟарҵоит аҵараиурҭа ахаҭабзиара аиҿкааразы. Ахәыҷқәа аҵаразы агәазыҳәара рызцәыргаразы аҭагылазаашьақәа аԥырҵоит. Сариа Кәарцхьыԥҳа, Музафар Астанов, ҷыдала сабшалазы. 89 шықәса ихыҵуазаарын Аԥсны жәлар рпоет, зырҿиарала ҳмилаҭтә литература аҩаӡара шьҭызхыз Платон Бебиа. Ибызшәа ажәлар ирзааигәоуп, исахьаркыратә ҩымҭақәа ирныԥшуеит аџьа абзиабара, аҳалалра, аиашара. Ифырхацәа згәы ҭбаау, илахҿыху, иҟәыӷоу уаауп. Ҳлитератураҿы Платон Бебиа илагалазы ианашьан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Иара убасгьы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы апоет игәамбзиара иахҟьаны ҩымҭак аԥиҵартә еиԥш алшара имамызт, аха ирҿиамҭақәа иахьагьы аԥхьаҩцәа иргәалашәоит, бзиа ибаны иаԥхьоит. Уи еиҳау ҳамҭа сара сзы иҟам, иҳәалон Платон Бебиа. Сара абри аԥҳәызба сеилалгоит, дсылахәмаруеит ԥшқаҵас, абри аԥҳәызба дызбеит сгәалҭоит, аҟәҟәараҳәа сцоит сеиҵас. Сара сзыҳәан цас дыршама, змоура хәмыӡыз амзаҿа, илашьцама, ма илашама, иахьа ихылԥо уи лшьаҿа, сылаԥш лықәшәа, лықәшәа, лықәшәо, лыбзиабара сысҭафаст, амит лықәшәа, лықәшәа, лықәшәо, лара дмараҳәуеит абас. Сахӡыӡо сгәы иҭоу сахгәаҟуа, санцәажәо снапырҟәыҷуа, ажәҵарақәа ааит ҳәа Аҟәа, Ӡыбнаҟа ауп ла дахьыԥшуа. Са сгәы ҭыӷьӷьа акы саҿызар, ахәыҵаччара ла даҿуп, иахьа дааиран уи слырԥшызар, уаҵәы дубап, са сыԥшуп, санеилахоу, ла лзы сусҭоуп, са сангәаау, ла дыччоит, илзымдырӡошәа сызусҭоу, дсывсуеит, сыԥсахы иҟәыҷҷоит, наҟ сылԥырҵыр дшыҟоу усоуп, дыҩуа дсышьҭалоит лыҿҟьа, ажьа шкәакәа зкыз сиҩызоуп, арахь сыҿашәеит лыцәҟьа, сара сгәааит, сара схырхәеит, сара сччеит, лҵшәа збом, аԥсышәала уи сылмыхәеит, ааигьы салҳәом, мапгьы лҳәом, сара абри аԥҳәызба сеилалгоит, дсылахәмаруеит ԥшқаҵас, абри аԥҳәызба дызбеит сгәалҭоит, аҟәҟәараҳәа сцоит сеиҵас, са уи лҿаԥхьа исымоу ҿыкоуп, ларахь сақәлыршәоит оума, исзынхаз акы заҵәыкоуп, саб иҽыхәа, саб иоуба. «Визит Аԥсны», абас ахьӡуп аԥҵарамза 1 инаркны 2-нӡа Гагра имҩаԥысло атуристтә форум. Аусмҩаԥгатә атуризми асасдкылареи рҿы иҿыцу ахырхарҭақәа ирызкуп. Уи ахықәкы хадақәа ируакуп ашықәс иалагӡаны асезон аҿиара ацхыраара аҭара. Ажәабжь иацылҵоит Сариа Кәарцхиаԥҳа. Атуризм жәларбжьаратәи афорум «Визит Аԥсни» ацәыргақәҵа «Аԥсны Хорекеи» зымҽхак ҭбаау аусмҩаԥгатә еиҿыркаауеит. Уи еиднакылоит Аԥсны атуристтә индустриа апрофессионалцәеи атуристтә потенциал аҿиара зҭаху жәларбжьаратәи ауаажәларра ахаҭарнакцәеи. Аԥснытәи абренд «Аԥсуа текстиль» ари аусмҩаԥгатә уаанӡагьы иалахәын. Афорум аиҿцәажәареи аԥышәа аимдареи Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭагылазаашьа аҽаршьцылара алзыршо платформоуп ҳәа азгәалҭеит анаплакҩы Иулиа Морозова. Занимаемся продажей, производством текстиля для оснащения гостиниц. У нас очень широкий ассортимент. Работаем мы под заказ, учитываем все потребности клиента, обсуждаем с ними всё. Стараемся быть максимально полезными для наших клиентов. Мы участвуем второй раз, и это очень классно. Мы надеемся, что такие форумы и выставки будут проходить ежегодно, потому что это крайне полезно для, опять же, повторюсь, для Абхазии, для отельеров, для туристического бизнеса вообще в целом. Потому что здесь можно смело заявить, что и производители в Абхазии свободно могут конкурировать с производителями Российской Федерации. Гагратәи амедицинатә хәышәтәырҭа раԥхьаӡа акәны афорум ахы аланархәуеит. Амедицинатә центр ҳаамҭазтәи адиагностикеи аӡылахәышәтәырҭеи амедицинатә хархәагақәа рыла еиқәыршәоуп. Афорум аҿы асасцәа ишахәҭоу рԥылара ахаҭабзиара аиӷьтәреи, абизнес ахашәала аизырҳареи ирызку апроектқәеи атехнологиа ҿыцқәа рыдгалара мҩаԥгахоит. Ҳара ҳзы уи акраҵанакуеит ҳәа азгәалҭеит ӡылахәышәтәырҭа анапхгаҩы Саида Чхапелиаԥҳа. И такие форумы позволяют нам развивать индустрию гостеприимства, обмениваться опытом, находить для себя полезные партнёрства. Спикеры, которые представлены на этом форуме, очень интересны. И есть темы также, которые остро отражают проблематику нашего сегодняшнего туризма. Рекомендую всем отельерам Абхазии присоединиться к этому масштабному мероприятию, которое направлено на развитие и эффективную работу. Также в форуме будут представлены поставщики и предприниматели с продуктами, которые необходимы для развития отелей и ресторанов. Ҳтәылаҿы атуризм аҭыԥ ду ааннакылоит, аусурҭа ҭыԥ ҿыцқәа раԥҵара, аинфраструктура аҿиара, иааизакны аԥсҭазааратә ҩаӡара аиӷьтәра зылшо аекономика иахәҭакны иҟоуп ҳәа азгәарҭеит аелектронтә маркетплейс «Моя Аԥсны» ахаҭарнакцәа. Асаит аус ауеижьҭеи шықәсык ауп иҵуа. Ус шакәугьы, аԥҵаҩцәа ибзианы ирдыруеит аԥсшьара мшқәа реиҿкааразы иаҭаху. Атуристцәа ирымоуп алшара заа асасааирҭа ҭыԥқәа рыҿаҵара, иара убас уаҟа ирбоуп аныҟәарақәа рыплан. Для нас форум — это возможность заявить о себе, рассказать о нас нашим местным жителям, людям. Для нас возможность обзавестись новыми партнёрами, новыми связями, чтобы улучшить наш продукт. аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы атуризм аҿы аиҭакра дуқәа ҟалеит. Апандемиа, агеополитикатә ҭышәынтәалара, аҳаиртә билеҭқәа, анхарҭа ҭыԥқәеи рыхәқәа ашьҭыҵра, атуристцәа раара аиндустриа аструктура ианыруеит. Аха лассы-лассы акризис аиҭакрақәа рзы катализаторны иҟалоит. Алшара ҿыцқәа аанартуеит ҳәа азгәалҭеит Аԥсны атуризм аидгылара ахада, афорум аиҿкааҩ Анна Калиагина. В принципе, по большому счету, мы в этом году второй раз уже проводим мероприятие в Гаграх. Из пяти форумов мы в 21-м году один из них делали тоже в Гаграх. И теперь мы опять в сердце туризма Абхазии. Все-таки здесь большое скопление именно туристических объектов, гостиниц, различных экскурсионных компаний. И хотелось бы, чтобы как можно больше различных бизнесов присутствовало на этом форуме, потому что мы будем обсуждать все различные направления туризма. И очень много будет спикеров интересных, которые с нами будут общаться, у которых мы что-то новое узнаем, что-то узнают новое они. И вот такой некий обмен энергиями и обмен опытом, он позволит нам, я думаю, 25-й год продвинуть наш туризм больше и рассказать о нем, потому что будет очень много гостей из различных городов, стран, и хочется как можно больше, чтобы узнавали об Абхазии, знали о том, что мы хотим развиваться, чтобы знали, что мы хотим быть эффективными, что мы тоже думаем о сервисе, о качестве и ждем наших туристов каждый год. Около 20 уже участников у нас на выставке. Это поставщики, производители, поставщики и услуг, и также различных предметов для отелей, для ресторанов. Это мебель, это текстиль, это различные, там, те же самые замки для дверей. И, конечно, как всегда, уже второй раз у нас партнером выступает компания Traveline и «Роботы в городе». Вот от «Роботов в городе» тоже будет, я думаю, очень интересное присутствие. Приходите, увидите, это будет тоже такой интересная история. К нам, наверное, привезут робота Марусю, с которой мы можем познакомиться и поговорить, пообщаться. Я все-таки надеюсь, что тут немножко проблемы с границей, но я думаю, что у нас это получится. Ахәбатәи жәларбжьаратәи атурист форум «Визит Аԥсны» Гагра ақалақь аҿы абҵарамза 1 инаркны 2 рҟынӡа имҩаԥысраны иҟоуп. Сариа Кәарцхьиԥҳа, Музафар Астанов, ҷыдала сабшалазы. Жьҭаарамза 1891 шықәса рзы иҟалаз адгьылҵысра ӷәӷәа иарҿиеит аӡиа Амҭҟьал. Ари ахҭыс иахааныз ирҳәон аҩнқәа шеилаҳауаз, адгьыл шеиҟәышьшьоз. Иазгәарҭахьеит ари ишраԥхьатәи дгьылҵысрамыз Амҭҟьал аӡиас аҩхааҿы. Амҭҟьал аԥшӡареи амҽхаки рыла Аԥсны иааннакылоит аҩбатәи аҭыԥ. Иара шьҭоуп Аԥсны аҩада амрагыларахь Гәылрыԥшь араион аҿы. Аӡиа аура 1000 метра ыҟоуп, аҭбаара 500 метра, аҵаулара 40 метра. Иара шьҭоуп амшын иҩахыкны 512 метра аҳаракыраҿы. Аӡиа мҽхакылеи ҵауларалеи иааџьоушьаратәы аҽаԥсахуеит. Аԥхын аӡиаҿы аӡы ԥхоуп. Ԥхынгәымзеи нанҳәамзеи рзы аӡы аԥхарра 20 градус аҟынӡа инаӡоит. Аӡиа шамахамзар иҵааӡом, аӡынра аныҟоу хыхь маҷк иаахҵаалоит акәымзар. Сыдгьыл сызкәыхшаша, са сразҟеит сзынхаз. Сара сымшқәа рашәа ашәышықәсқәа руаз. Зны сгәыхны сахьцозар, уара узын сахьцааит, ҽаанбзиала сҳәозар, уара узын исҳәааит. Зны сгәыхны сахьцозар, уара узын сахьцааит, ҽаанбзиала сҳәозар, уара узын исҳәааит, ҽаанбзиала сҳәозар. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәыаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы иашәымган, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.